Game to ribansin ha, game to ribansin sa to ang main event. One touch volleyball dayon-dayon diri sa Barangay Kabangahan, Consolacion, Cebu. Game to ribansin. O ato ding pasalamatan ang organizer, ang nangalimbaso gitaw ni Siyag duol sa sponsor, inubanan sa iyahang paningkamot o paninguha nga makahatag siya kalingawan sa sports sa mga kabataan diri sa inyong barangay. Way lain kung di ang inyong barangay captain Edwin Minyusa. O gisuportaran nila ni Russell Dacalos og ni Marcos Serve Kulapo. Og ang sponsor diay ang naghatag og premyo, board member Alpi Uwano, og inabagan sa iyahang anak Miko Uwano, mulansar pagkakonsihal diri sa inyong lungsod sa Consolacion, og ni First Councilor Edna Malagar Pelin, sponsor sa nisya, mulansar sa nisya pagkakonsihal sa inyong lungsod. Mauni sila ay nagpakabana sa sports sa mga kabataan diri sa inyong barangay. Mauni sila, ni support yun sila ninyo diri sa Barangay Kabangahan. Kulapo, Ilagado, tuang Jobert, tuwa na, side out. This game brought to you by Ultrasound Disco Mobile from Poblacion, Compostela, Davao de Oro. Shout out sa kong Mark Steven Ruby, River Nile. Shout out kong Philip Taburada, Bus Janak Rabaya. Shout out Truly Glabog from Dalagit, Cebu. Shout out ko sa Sputnik from Albual. Ono Iguales. Serve Jubert. Riji, Akoy, tuang Riji, Kulapo, Ilagado, patay. Palihog ta. Okay, wana. Ilagang paut, kinot Agoy Black Mamba, wana. Agoy nangampot na, kinaputay na, tara. Kuy, uga. Jubert. Ilagang put, oy, sama na. Pabugas balon, oy. Tuanang balon. Wana. Na, sama ni, timbrihay ni. Hala, Kulapo. Tuanit ball. Pilatres. 3-1. 2-1. Sorry. 2-1. Serve Jubert. Ilagado. Kulapo. Tuang Riji Kaban. Gikuhang. Wana. Jubert again. Patay ka diha. Wana. Na, nagpakilid. Black Mamba. Tuang ilagang paut. Kulapo. Wana. Pastop. Tuanasan. Wana. Ilagado paut. Agoy. Tuanasan, kinauntiray na, wa na matagak ang bula. Pirting dugaya, to agsik. Walis, oy. May pagkawalis, side out. 1-2, Bulaste, Mandawi City. Tuana, Black Mamba Ruiz. Pila. 2 iguales. Sakto ba, 2 iguales? Natay vlogger sa Atbang. Oliver Montijo. O ang vlogger, promoter, announcer Ryan Rube aka Busagak. O mga adlaw na double bakbakan sa Barangay Talamban Gym. Nagya po yung mga babae dito, Team Bulho o Team Langtad Naga. Under of promotion ni Ryan Ruby Busagak. Wana, Jubert. Tuana ilagang paut. Jubert. Stop bull. Side out. 3-2. Isa may 3.
Ang atbang ang tres, ang ubos. Serve Jubil Ducati. Jubil, patay kamang ng baki. Counter, Jubert. Hala. 4-2. In favor of the Mandawi City. Tuwa na sad, wana. Tuwa na, kinuntiray na. Bugsok ni Orok! Bugsok ni Orok! 5-2. Jubil Ducati. Jubil lagin, tuwa na. Hala, kikamang Kulapo. Tuwa na, nakabutan. Reject kaban. Tarak. Jubert. Agoy, change court. Wa tay mahimo ani. Kay puro yung taon sila naningkamot og sagol paninguha og panlimbasog sa ilang kadaugan. Size 2 in favor of the Mandawi City. Sir Jubil Ducati. Para ilagang paut. Side out, do size. Bulas team Cebu City. Oh, pasalamat tas tong mga bisita na dire perting daghana. Oh. Serve Kulapo. Tuwa na. Kulapo again. Hawa, habuga. Do ilaga do. Tuwa na. Richie Caban, gibreaking. Black Mamba. Agoy, nakahangyo ang bola. 3 size. 4 size. Serve Kulapo. Ilaga. Bugsok si Orok. 5 size. Usa na laylabaw. Hapit na maaksan. Nikalit lang ka 5. Serve Kulapo. Ilagado. Jubert. Para Jubil Ducati. Patay. Kuha pa. Wala. Anto. Hala. Habugas balon. Wala. Para ilagang paut. Jubert. Uy. Sama ni. Timrihay ni. Oh, sige. Para Richie Caban. Kamang. Jubil Ducati. Grabe bulang Jubil. Side out, size 5. Bulas de Mandawi City. Sir Ilagado. Kulapo, tuang Richie. Wana. Jubert. Jubil Ducati. Tuagsik. City 5. Sir ilagang paut. Kay habuga to anang balon. Hala, lugapak. Wana kinautiray na. Kulapo. Jubil Ducati. Ilagado. Patay Richie Caban. Kulapo. Dagan je. Kamang Richie. Tuwaray. Sige. Kumbating yun. Ginhawa Dilpen. Serve Jubert. Ako'y Black Mamba. Hala, ni kamang nasad. Kulapo. Tuwang ilagang pao. Tuwa na. Kulapo again. Tuwa na rin. Patay giumpok. Tuwa na. Sige. Size City. Agoy. Tuwa na. Richie. Hala. Nagpakilid. Patay. Tuwa na. Gibalikan. Tuwang Richie Caban. One way. Kuha pa. Dagan je. Ilagado. Sige. Kumbating yun. Wanda. City Iguales. Nikalit lang ka City. Nikalit o ka Iguales. Mao ni siya ay ginaingon nga puro naning kamot aron mo daog. Gibalikan. Tuang ilagang paut. Tuwa na. Gibalikan. Ilagado. Again. Kulapo tuwa. Allah! Tuwa na. Tuwa Richie. Black Mamba. Agoy Istanbul kamang wana. Doy lagado. Tuwa na sar. Gibalikan. Doy lagang paut.
Ay, di mahikap ang bola. 8-7 in favor of Team Cebu City. Serve. Jubert. Reggie, patay ka mang nasa Jobert. Serve Reggie Kaban. Whoop. Jobert, patay, gibalikas one way. Tuwa na, nagpakilid. Side out. Hinaira. Ilaga, breaking. Grabe, kamang-kamang si Black Mamba, luya taon. Ay, sa pagkamanga sa do. Side out. 8-9. City 8. Serve Jubil Ducati. Tuwa na. Hala, wala na yung kuha. Tuwa na sa grabe ang ilagang paut. Kulapo. Jubil Ducati. Wala na, kinauntiray na. Dagan Bill. Dagan J. Kamang yun. Ilagang paut do. Tuwa na. Rigi Agoy gilayatan. Wala gitoklo. Grabe gahi ang Rigi. 8 iguales. Serve Jubil Ducati. Rigi patay gi-breaking Kulapo. Tuang ilagang paut. Para gi handus. Para hala overhead. Kuha pa Rigi wana. Black Mamba. Do ilaga do. Oy nabitay silagang paut. Serve Kulapo. 8 iguales. Ilaga, tuang Jobert. Ilaga again, Kulapo. Tara, Jubil Ducati. Jubil ng ilog na, wala. Kulapo, tara. Patay ang drone, nabuga. Kuha pang ilagang paut, tuang Jobert. Patakilid na sang barko. Kamang Rigi Kaban. Wa masud. Side out. 8 iguales Japon. 8 iguales, serve ilaga do. Hala, Jubil. Tuang ilagang paut. Rigi Kaban one way. Side out. 8 iguales Japon. Serve Jobert. Wana. 9-8. Serve Jobert. Tuang ilaga. Kulapo. Hala! Wana, kinauntiray na, lugapak na. Jess 8. Jess 8. Serve Jobert. Ilaga. Pang Jobert. Ako'y lugapak. Side out. 8 Jess. Serve Rigi Kaban. Ilaga. Tuwa na. Ilaga again. Kulapo. Tuwa na, lugapak. Side out. Lah. Tuwa na ang Jubil. Jobert. Ilaga do. Patay. Wa na. Tuwa na. Kinauntiray na. Ilaga do. Tuwa na sad. Lugapak. Ta nabagtan. Nagpakilid. Tuwa kuha pa. Wa na. Ilagang paut. Ako'y giugsok. Para ang balon nabuga. Hala. Nagpakilid na sad. Tuwa ang ilagang paut. Naghimo ng wiper. Ilaga do. Tuwa ang Jubil. Tara. Patay. Netball. Side out. Boss, atong Likado pa niya. Bugsok. Ilaga. To ang Jubil. Black Mamba. Hala, unsa naman nabil. Side out. Na. 11 na. 11-8 para daog ang team Cebu City. Serve Kulapo.
para daog ang Team Cebu City. 11-8. Reggie, patay giumpok, kuha pa gitoklo. Wa na, buhi pa. Ilagado. Tuwa na, kinauntiray na, wa na. Black Mamba, do ilagado. Reggie, patay, Jobert. Pa! Black Mamba, ako'y to agsik, Jubel. Daog na. Ang nakadaog sa game to, Jobert Colapo Ruiz. Sila ay nakadaog sa game to. Napatay game 3.